uthini Cela baba ndiyeke. umenzani ke wama nobani Cela bafana nawe. ngicela abafana namntwana isa umenzani Ntolo zayenza. uza kuyibona Uncama izolo. Usenza bhetela uthapha uphendula udo uyathandaza ku TikTok. naye uze ngo TikTok Izolo ucifu yamkhulula. ku TikTok Wahayi ndamvala sacinga uyayikhupha lento ndayifaka phakathi. Esaqala ugapha ndayivala. aqala ugapha jonga pheka Ngeke manje ntwana wena na. uza naye esibingelelweni utshomi Andiyi. zanaye uthini Andiyi sibingelelweni. Andiyisho. awuphi Kule ndawo uthi ndiye kuyiba uthi ndiye bona ubani isibhanga. esibingelelweni Okay kusoke. dangerous oil Dangerous oil ivasho bikalo. Simasithethe intona wena. faka enye yesibini Masithethe. Andilwanga nawe Chomi. ulwanga nami Ulwile na wena na. Ulwile na. tu Yakhe hayi. Bendlala ke mnakhe. bodlala ne Bendlala. cha ufuna hambe kowenu Ewe cha Chomi. Ubungena Chomi. umfake intoni Sondela. msondele Ewe. Hayi kaloku wena usufuna ivuke ngawa banolwimi bagcwele lapha intona. ithini into kanti Eyamnawe Chomi. kwenza kantoni Ubungamenza hambe ekhaya andinangxaki naye qhama kahambe ekhaya. cha wena ufuna enzeni Ahambe ekhaya uyaniphazamisa. akuphazamisa ekhaya Ewe Chomi. ungene njani kowenu Ndandizibhadlisa kaloku nam ndakhupha esekhona ndacinga bafana ba yena ndizawukwazi uthini ukujongisa ngabantu ngoku. ithethe Kaloku Chomi umsebenzi noba angade agraduate ka-99 kazophangela. ugraduating Na last year ugraduate ntoni uyi-CN wayazi ubhanga intona into zabo kodwa uthi uyi-CNA. intoni na i-CNA Awuyazi i-certified nursing assistance kuye unalaa nto Chomi ihambe phantsi uthi ufuna nayo leyo. uthini Uthi kuyiba unorhubuluzayo uthi yena ufuna nayo leyo. umsebenzi wenu ukuxelela abantu ukuthi nginenyoka ukuze bangezi Ewe Chomi. kutheni umulwa kangaka lo mntana Why are you fighting? wena this girl? wonyelisa mna Beke weza apha esisibhanxa esiya siba wowu ngaphela mntakaba ungam nempintshi zam ngaphela nyhani. ngaphela ngawe nempintshi zakho Ewe nenzani nempintshi zakho What are you doing with your andibuzi ke sana nawe xa wami ingxaki zakho. nenzani nempintshi zakho What are you doing with your friends? Isusa Chomi. shout fire 1 2 myeke 3 4 5 6 7 Kaloku What did you put into her? mfake ntoni What did you put into her? ngafika zikhona intoni into What ezikuwe. did you put? zintoni man What is it? Kuthi uyazibhadlisa wakho kwathi ukuba uzowuvalwa ngaphinda ye kowabo nangoku akasagudukeli kowabo uhambe Puma. wena TikTok You TikTok. You wena ka TikTok. TikTok You you've on been TikTok. watching my video Ubukeli videos I have a divine appointment with you this coming Sunday Appointment yemvelo yokuthiko nawe kule cawe. isapha uhlala phi mntanam hello uhlala kwabani ndihlala kukwabo kwe-boyfriend yam kokwabo kwe-boyfriend yam i-boyfriend yakho akazanga kupheka Where's the home? ekhaya kuseledifi ekhakusele different uyaqala ukuze ndizokwesibini ngoku usibone phi Where did you see bendikela us? kuTikTok bobukela ku-TikTok Just on TikTok. you decided to come What are these was? wenze i-nursing Did you do nursing? in assistant Eh. umabani ndingumamgcini mamgcini manje la uhleli khona Where you are sitting, ingxaki ipha uvalelwe yonke into they've closed everything of yours there. utshele lo mjita ngifuna ukumbona Tell him I want to see him. Ndizomxelela ndizomxelela uhleli naye isikhathi esingana 3 years 3 years ewe tata
Nomntana. You have a child. Anabantwana. You have no child. Okay. Ingxaki la uthanda nakhona. The problem is in the family you are. Nyuka uyesibingelelweni. Go up the altar. Go up the altar. Yes. Nyuka. Go up. Nyuka. Go up. Hamba. Go. Yangapha. Mphindise kwesibini. Ukuhlala kuwe kona kumnandi kunokuphila okuphakade. Ukuhlala kuwe kumnandi kunokuphila okuphakade. Miyekeleni. Miyekeleni. Name of Jesus. Kuze kwafakaza uDavide bathi siyosuka siyephi ukuhlala umnandi kunokuphila